Ondan sonra bugün de düğün var köyde. Şimdi oraya. Babam da arıyor gel diye. Diyorum araba duruyor baba diyor. Heh. Arabayı ne zaman mı alacağım? Oradaki ustaya soracağım. Ne zaman olacak? Ne? Haftaya oğlum. Araba bitmeyecek, arabası gidecek. He. Bunlara hediye verdim ben arabayı. Bunlar kullanacakmış. Adam ver ben yapayım kullanayım dedi. Ben kullanacağım. Hala babası da. Tekrar hasta edecek. Yani sen için gelip O bir şey içmez ya. Bir şey içecek mi? ne için Kola mı içecek? Su içiyor. Ona söyle anladın. buraya sana 3 çay bir bular.